Ih hnoi maaih ziangh hoc longx, yie dangc fu'nyuonh yiem naaiv Meiv Guoqv, California, Oakland jaa diu saengv oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv oc, yie duqv daaih buangh taux mbuo yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev. Hnamv daaih dauh dauh baengh orn yiem longx nyei. Yie se yietc zungv hmuangv doic zungv yiem longx oc. Oix daaih laengz zingh taux yietc zuangx mienh bieqc daaih muangx, bieqc nyei YouTube nyei channel daaih muangx waac muangx nzung nyei mienh, guangc ziangh hoc muangx, laengz zingh camv oc. Mbuo bun wuov คะแนน bun point yie, laengz zingh oc. Aengx caux ndau wuov yie naaiv jiex mingh, yie haiz naaiv dauh Vietnam youz gorngv gormx mbuo youz mbuo gorngv duqv loz-hnoi liouh faam gouv nyei waac daaih aengx caux deix dien nzung naaiv, yie zorqv daaih dapv jienv naaiv bun mienh camv zipv lomh nzoih eix duqv muangx deix lomh nzoih muangx oc. Gorngv Vietnam dauh youz fai gorx haiz naaiv, laengz zingh meih oc. Yie aengx zorqv meih waac dapv faaux naaiv YouTube mingh bun mienh muoz muangx. Laengz zingh camv oc, baengh orn oc yietc zungv. Yie naaiv jiex mingh muangx duqv. Yaac mv gorngv dingc sai liouh faam coux, yaac mv sai sai jiem daic coux daaih, coux duqv faam dauh i joux zuqc fiev yaac mv longc gorngv, mv zuqc fiev yaac mv longc daanh, jiem-kuaa yaac mv nziev buangh daaih daav, jiem-jiem yaac mv nziev fiev daaih seu. Jiem-kuaa mv daaih, yuoqc yaac mv daaih, yietc zorng a'liuz mbienx nyangh daaih, a'liuz mbienx nyangh daaih taux dorngx, zeiv muic bungx jiem daaih gapv daaih. Loz-hnoi bienh gouv singx hungh koiv-tin liepc daic, tin zeiv feix bung, daic zeiv betv gorqv, dorngh hungh zeiv tin, baengh hungh zeiv daic, duqv hungh zeiv kuiev, luv-faam zeiv ov, kongx duqv zeiv zau, fin-saeng zeiv horqc, zeiv liepc horqc dorngh doqc sou diev nzaangc, yienh weic dongh zorqv ih daaih, mengh diuh hungh cuotv zaaix, zeiv cuotv zaangc yunh ziepc zaangv mienh zaeng, 30 betv baeqv 60 feix buix naamh mienh, yaac mv maaih eix zong nzipc zouv, yaac mv maaih haengh hiaangx cuotv qaax, cuotv jaax, zaangc yunh ziepc zaangv haengh hiaangx liuz, youz daaih zeiv cuotv zong yunh ziepc zaangv mienh zaeng, 1860 feix buix, yaac mv maaih eix zong nzipc zouv, yaac mv maaih wuonh in gitv buix, zong yunh ziepc zauv haengh hiaangx liuz, youz daaih zeiv cuotv haac yunh ziepc zaangv mienh zaeng, 160 feix buix, yaac mv maaih eix zong nzipc zouv, yaac mv maaih wuonh in gitv buix, haac yunh ziepc zaangv haengh hiaangx liuz, yienh weic dingh dingc yunh ninh feix hlaax saeng-betv wuov hnoi, zanc ziangh hungh suiv fatv yiem, yiem feix tin ndiev mouc maaih mienh maanh fingx, zongc maaih fuqv hei zeiv mueic nyeic mienh, zongc zoix hauh louh noic zuang, fienx tin yunh mouc, cietv diuh pietv yie, hungh suiv guiev liuz, lorqc njiec baamh gen seix zaangc, haengh guiev faam gorngv louc daauh, duqv ginx yietv gorx wuh guei, suotv mbuox fuqv hei zeiv mueic nyeic mienh. Tin ndiev mouc maaih mienh maanh fingx, fuqv hei zeiv mueic nyeic mienh. Janx sienx waac daav borx wuh guei 12 bin, ciouv zipv 12 hieh biaav, youh zienh tin ndiev mouc maaih mienh maanh fingx, nzuih nzuonx faam gorngv louc daauh wuh guei, faang gapv yaac mv faang linh, jin zong yaac mv maiv, jiex zong yaac mv mbuoqc, mbaeqv ngaanc siuh hiaang, wuov in faang gapv, mbaeqv ngaanc zuangx duqv, duqv mueiz faang linh. Fuqv hei zeiv mueic nyeic mienh yaac mv noic gih horh. Zeiz ganh weih huon gitv puix, puix horpc bouh cai, yietc ninh i fuix, faam ninh feix fuix, saeng cuotv yietv gorx dong guaa, mouc mengh fingx bun yaac mv wuic bun, juov ziouh nyungc nyouh baav do bun, fatv zaangc sen dauh 12 fingx, fatv njiec dongc dauh 124 fingx mienh, fatv zaangc sen dauh zeiz cuotv sorng yiem cin-suiv junx, maaih yiem naamh nyangh junx, gorqv yiem cin-suiv junx, sengx yiem zingh nyutc junx, guienh yiem gorngv-haac junx, maaih yiem ziqc baengh junx, lueiz yiem zaangh nyaah junx, juang yiem yunh yangh junx, taux liuz faam-ziuh yietc cietv duqv ginx sen dauh cuotv guiev in. Jienh weic dongh zorqv i daaih, 12 fingx mbiauh youz deic-bung, yiem zoix naamh gingh koiv ngaanc, betv maanc laih zaauh, daic haan baamh mingh baamh fuix, ziuh muoc cuotv kuiv, ndiangx muoc cuotv in, bienh zorngh mouz maaih, baeqc fingx mouz maaih. Mienh maanh liouh lunc, mouz touv zepv faeng, Bienh Hungh zeiv-fun nqoi zei. Janx noic gih horh fingx daaih, nzaeng zunh guiex koiv. Mienh haengh taux ngaanc, maaz haengh taux hiaang, daaih taux juangc dongh doz, zinh ziouh fouv lorh ciang nquenc. Nzueih sen gaengh zuangx, sen dauh zaamv baaix liuz, tin-ndiev yuoqc deix dunh yunh i dunv hlo, liouh daaih dongh koiv wuic dinh yangh. Hnyangx-in nqoi zei, yamv bei meih ong zaangc juangc dong, yie ong zaangc gueix ziou, dongh laapc yamv fih buangh, caengv faanv yamv fih ngaih. Nyangh biuv fingx aa luangh fingx njiuc, weih daaih liemh leih fingx faang buangh. Nyangh doix jiem ziou luangh zoix dong, winx winx piuc daaih kuv gaatv sen, gorngv-suiv liouc jouv liouc wuic liouc faang gaatv, liouc jouv liouc wuic faang gaatv nguon, ken horh faang gaatv, suiv kouv faang mbaaih, ei kouv liouc faam, coqv leih mbaaih daaih, meih biauv maaih dorv jiem kuaav, yie biauv maaih dorv nyaanh kuaav. Jiem kuaav yaac oix nyaanh kuaav puix, daan zouc jiem nyaanh kuaav puix yaac mv yunh. Dingh mienv buoz mauv dorv san, funv dingc yietc namh, cin seix yiem yunh, maanc seix, maanc seix se fouh cai. Taux liuz muoc gitv ninh gen, maaih gouv ei gouv, maaih laaic ei laaic, ei dongh njiec zouv, ei gouv daav laai. Loz-hnoi sin zaangc zeiv yunh youc zeiv nyutc, daic njiec zeiv dorngh youc zeiv laaih, tin-ndiev mienh mienh jangv linh ngorc, yamv daanh ndoqc douc jueiv linh sorng. Sin zaangc zeiv yunh youc zeiv nyutc, daic njiec zeiv dorngh youc zeiv dinh youc zeiv dorngh, tin-ndiev mienh mienh jangv linh ngorc, yamv daanh ndoqc douc jueiv linh cai. Loz-hnoi funv dengx, cin seix yiem yunh, tin-ndiev yietc naamh puix yietc nyouv, yietc cai puix yietc doix, yietc juang puix yietc sienx, yietc naav puix yietc orn. Sin zaangc baeqc horqc maaih yietv doix, suiv ndiev laaih nyouc maaih yietv zorng, baeqc biuv cuiv cun bun cing liuz seix zaangc, youh yunh kuv gaatv zorng, yietc zeih hongh dorngh fatv nzanc liuz, guiex hoh ih daaih weic mienh benx seix, horc muc sen baauv, horc giv sen taaih. Mienh nzueic yamv taux zoux auv, auv nzueic yamv taux zoux biauv, mienh nzueic yamv taux zongh nzox, mienh nzueic yamv taux zoux nqox. Yie yie fu ci, baac siv in yuonh, sin zongx siou laaih gongx pinv mienh. Mienh ziangh, mienh ziangh yietc seix, miev ziangh yietc ciou, yietc ninh biei gueix. Yietc hnoi maaih biei norm ziangh hoc, lungh nziang maaih louc qioux, lungh hmuangx maaih louc weih, dungx se maaih norm njoh, jai se maaih norm zeix, apv se maaih norm longh, norqc se maaih norm lauz, mbopv maaih norm zunh, mienh se maaih norm biauv. Jai dorn deix leiz seix nzipc seix, ong seix zongc maaih gorngv auv. Yungz naamh yungz hnyouv buangv biauv, dorn seix yaac maaih gorngv auv, yungz naamh yungz hnyouv buangv biauv. Domh mienh hnamv mienh seix, fu'jueiv hnamv caux haiz, nyanc liuh ceng mengh hnamv ziepc feix. Cen se bangc siex, fueiv se bangc zunh. Dorng zoux gong, dorng zoux gong hnoi, mienh jangc daauv ndai, mienh sueqv daav mbenc mingh daauv ndaic, gaanv zauv morc gaanv nyiex, taaih yangh zaangc ngaanc yaac mv longc ov. Taaih yangh lorqc lingh yaac mv longc ngaih, yie yungh forv mbaengx yaac mv longc zauv, yie juv zuqc zungh yaac mv longc kaanx. Gorngv waac horpc biem, kuv kaeqv gauh biauv yaac mv nzauh zingh, lungh youz zunh kuv youz zunh sing, jaa maaih ziangv duqv, daav gorx mienh ziangv weih buv mov. Zauv sin buon fuqv tinx wuonh zaang, muoz doic caangh laangh mbuox zeiv mueiz, zeiv mungc caangh laangh dongh yietv biem. Jaa-duang ziepc dauh yaac mv nziev camv, jaa-dauh yaac mv nziev zoqc. Daav zauv jaa-duang yangh youh laangc, mienh daaih kaeqv joux kuv zunh yangh. Mienh jangc se bouh youh hiaang, mienh sieqv se sai gaengh hlaang. Kuv dorn maaih dauh yaac benx biauv, ndoqc mbuangh maaih dauh yaac benx jaa. Kuv dorn ndaam zaangh buov yaac mv dienh, kuv mbuangh baac kaeqv, kuv mbuangh gaeqv lai nyanc yaac mv hengh, kuv mbuangh doic kaeqv nyienh zeic daanx, kuv kaeqv gauh biauv yaac mv nzauh zingh. Kuv mbenc dimv jei zeic hiuv mueiz, kuv zoix njiec saeng mueiz zeic ndaang, zunh zeiv dih dauh zeic hiuv mueiz, mv daiv zeic hiuv mueiz. Maiv saaiv dorh nyinh jiem zaic bei, ganh nziem oix laaic ndaauh ndiev lai, cuotv ndaauh maengc cingx deix laaic nziem nziem. Yietc doix naaic, yinh njang hietv noic ti, weic loz-guanh gapv guoqv fai maanc ti nor ni. Cing-suiv fai zeqv faanv naaic weic huonh aqv gaax. Mienh nqoi kouv njaaux bouh taaih, baeqc horc naaiv sorng-sorng, sorng naaiv goiv, mbuo loz-nyangh luangh cin maanc i mbeu nyaah. Zaangc sen daaih dorngx jiu aac, nzoih louc naaiv jiouv, mbuo loz-nyangh cin maanc i mbeu luangh. Cing-suiv fai zeqv faanv naaic weic huonh naaiv gaax. Mienh nqoi kouv njaaux in yaac, nyeic nyanc mbaeqc hietv noic faix maanc aqv ti. Cin nunc ninh maanc doic mbaeqc yaac mbaeqc u hoic. Cing-jaa nyanc aqv, nyanc aqv, daaih houc naaiv jaax. Mbuo mienh nqoi kouv mbaeqc njaaux nyaanh lorqc. Ih yangh maiv hiuv noic faix maanc aqv ti. Cin nunc ninh maanc doic mbaeqc yaac mbaeqc u corc.